Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tedwilt-akini ara wen-id-nawi ass-akini n wass n ttlata, 5 meɣres 2024, tikkelt nniḍen, c'est la déception deg unnar umenzu n novembre, anda tarbaɛt n la JSK texṣer zdat n CRB le match-ines de qualification ɣer les 16e de finale teqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer. Donc les 32e de finale, teɣli-d CRB. CRB terza-d ar dagi ar Tizi Wezzu. Terbeḥ, qualifiée pour les 16e de finale. D acu ara d-nini ɣef temlilit? Tebda temlilit telha. Nwala tarbaɛt n la JSK tetturar nniqal mliḥ. Tesɛa les occasions, ḍrant-as-id des occasions de but, meɛna malheureusement les attaquants, soit d niveau-nsen d winna kan i d niveau, mačči d niveau n les attaquants n ṣṣeḥ, soit akka, la malchance d wayen i ṭṭafaren, les entraînements, ur s'entraîne ara mliḥ zdat les bois, neɣ ur neẓri ara d acu i sen-iḍerrun, imi ttṛaṭin, des ratages, les ratages la première mi-temps i ikelfen lexsara di la deuxième mi-temps, anda CRB tuɣal-d, décide bac ad tkalifyi, tefka-yas tiyita qessiḥen i terbaɛt n la JSK. Terbeḥ-itt sin yiswiyen ɣer ulac, télimini-tt, tḍeggeɛ pratiquement i la JSK, c'est la saison-ines truḥ deg wayen yeɛnan taxbuct n ddabex uḍar, télimini, alors que niqal llan wid iḍemɛen belli la JSK imahat s teqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer ad tṣuvi la saison-ines, imi di le championnat twalam diɣenni, da ad telḥu kra, da ad teḥbes, da ad texṣer, da ad texdem match nul à domicile, texdem acḥal, xemsa neɣ rebɛa neɣ xemsa les matchs nuls à domicile. C'est incroyable, incroyable. Ur ttẓerrunt ara akka d la JSK zik, ki yebɣu yili lḥal trebbeḥ à domicile. Ay, tikkelt ar tayeḍ, imahat ad texdem match nul à domicile, mais akka win ɣer win, d lɛalama belli tarbaɛt n la JSK mazal ur d-teqqil ara. Ma tkemmel akka s les joueurs-akini, akken bɣun, imahat xeddmen les efforts nécessaires bac ad uraren, bac ad rebḥen, meɛna ur sɛan ara le niveau i si zemren ad rebḥen tirebbuyaɛ ladɣa tid yuɛren, akka am le CRB, akka am l'USMA balak, akka am Paradou, d wi texdem match nul tikkelt iɛeddan, kra n trebbuyaɛ i ifazen cwiya di tilɣuɣa, ur tettizmir ara ad ten-terbeḥ dakini di Tizi Wezzu. Mačči ḥaca tidak, llant tiyiḍ diɣen, xas ttwaḍeɛfent, texdem les matchs nuls yid-sent, ruḥen les points. Nekkni ass-akini, lhedra, bien sûr, ɣef ddabex uḍar, ɣef temlilit-akini n wass-aki n teqbuct n ddabex uḍar, i d-ibanen belli, donc, niveau ur tessaweḍ ara bac ad tɛeddi ɣer les 16e de finale, teɣli-d d CRB. CRB tura yeshel-as kulci maḍi bac ad tɛeddi ɣer imahat les huitièmes neɣ les quarts de finale, 16e, les huitièmes, et les huitièmes de finale, axaṭer ad d-teɣli d l'AS Xrub, nettat l'AS Xrub, nettat di tama-s tekkalifyi, donc tekkalifyi i temlilit i d-iteddun n les 16e de finale, imi terbeḥ CRB, CRB, qwal CRB, CRB, CRB n Huraya waqila, akka i s-qqaren, ma ur ɣliṭeɣ ara. Voilà, surfet-iyi kan, ad d-afeɣ anda rriɣ lekwaɣeḍ-nni-inu. Dayen, terwi-yaɣ ass-akini la JSK s lexsara-yagi 2 à 0. Yeɛni nekkini, honnêtement, honnêtement, la wid i d-isteqsan uqbel timlilit-agi, inin-d d acu i twalaḍ ma tɛeddi terbaɛt n la JSK ɣer zdat n CRB, nniɣ-asen ur ttargut ara, nniɣ-asent, yeɛni, honnêtement, zemren ad cehden ma tebɣam ad ten-id-awiɣ, nniɣ-asen ur ttargut ara, axaṭer walaɣ amek i turar tikkelt iɛeddan, donc ulac ṭṭmeɛ, nekkini kkseɣ ṭṭmeɛ. Mi d acu akka, tikkelt ar tayeḍ, yettuɣal-aɣ-id ṭṭmeɛ, neqqar-as imahat, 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 di la coupe, imahat ad texdem kra. Ttwaliɣ dihin Ɛebdelkrim Ɛliyan yenna-d: bonsoir a Dda Muḥend Saɛid. Yenna-d: nwala une équipe amateur, une autre professionnelle. Il est temps qu'Aït Djoudi oblige ses joueurs à s'entraîner devant les buts. Eh oui, iɛeṭṭel, iɛeṭṭel, normalement, mačči armi d ass-akini. Normalement, acḥal ayagi d acu i xeddmen? Normalement, ad xedmen lwaǧeb-nsen bac ad rebḥen. Tura, iweqt ara rebḥen akkagi, ma yella ttḍeggiɛen les occasions zdat le public-nsen, umbeɛd ad tɣareḍ i le public, ad s-tiniḍ ruḥ-d a le public, ad tḥedreḍ, ad tɛiwneḍ tarbaɛt-inek, umbeɛd finalement ad texser, c'est-à-dire am wakken tɛerḍeḍ yiwen ar les obsèques, c'est-à-dire ar leḥzen, ad yeffeɣ umbeɛd le supporter syina, ad yeffeɣ yefcel, ad yeffeɣ yeddigouti s lexsara-nni. Donc il vaut mieux ɣer les supporters. Xdem les résultats, xdem de bons résultats, ad uɣalen les supporters. Ma ttwalin la JSK tetturar mliḥ, ad uɣalen. Ad sen-iniɣ i les responsables n la JSK, kkset aɣbel, les supporters ad uɣalen ma terbeḥ terbaɛt n la JSK. Ma ur trebbeḥ ara, ur d-ittruḥ ara yiwen ad iḥḍer i lexsara n terbaɛt n la JSK. Ẓẓayet, ẓẓayet ɣef wul ad iḥedder i lexsara n terbaɛt i iḥemmel, i yeẓra tesɛa azal meqqren s yisem-is, s yisem meqqren, s ttarix-is, amezruy-is, ad texser akkagi, ad tt-éliminer i les 32e de finale. C'est amer t-éliminer avec une petite équipe ara tɛeddi, yeɛni tiyita pour les supporters, xaṭer ẓran tettwassen la coupe d'Algérie, les petits poucets akken s-qqaren, tiswiɛin ttawḍen en finale, tiswiɛin ttawin la coupe. Donc dinna c'est pas étonnant, ad s-tiniḍ l'équipe-nni décidé, yeḥma, yeḥma, yeḥman idammen-is, tessaweḍ terbeḥ, tuqem, donc ad tɛeddi, ad tt-éliminer terbaɛt tameqqrant. Ça arrive, ça arrive akkagi, des équipes timecṭaḥ éliminent timeqqranin. Mi ticki ara d-teɣli d yiwet terbaɛt comme CRB, c'est-à-dire am akken myussanent, myussanent, donc ilaq dinna ad d-ibin kul yiwen, ad d-ibin lɛilm-is. D'autant plus que tetteddu-d temlilit gar la JSK d CRB di le championnat, u dakini di Tizi Uzzu diɣenni. Amek ara tɛeddi diɣen? Donc le public bac ad d-yuɣal, ilaq ad trebbeḥ. Ma ur trebbeḥ ara, axir ur ssawalet ara i les supporters ad d-uɣalen. Aǧut-ten ar nniya-nsen. Ma bɣan ad d-ruḥen, ad d-ruḥen. Ma ur bɣan ara, ur ttruḥun ara, ur ttruḥun ara. Uraret, xedmem ayen tzemrem bac surtout ad tessuvim le championnat, ad iqareɛ Rebbi ayen yugaren aya, akken qqaren. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Peut-être ad wen-id-fkeɣ akka pour l'histoire, anwa i d-iconvoqué ass-akini usleɣmay, donc Mass Ayt Judi, iconvoqué-d Ḥeddid, Ben Rabaḥ, Ben Zayed, Buḥkak, Dris, Neccaṭ, Geṭṭal, Ɛemric, Maɛṭellah, Bumecra, Traoré, Sang Matuti, Rǧem, Buɛaliya, Ɛemran, Berkan, Nayt Salem, Ḥemrun, akked Mwaki. Ma ur ɣliṭeɣ ara d wikini, ma ɣelṭeɣ, surfet-iyi, normalement d wakini. Timlilit normalement tɛedda, amfarag i d-iqublen timlilit akini d Buxalfa, Belarusi akked Ḥalam. Iɛawen-it Xalfallah, iɛawen-it quatrième arbitre, Xalfallah. Donc, timlilit akini, 32e de finale, dini kan ad nawi les buts i d-yewwi Si Rebbi, c'est des buts cebḥen, valables. Amezwaru, donc, yella sur un coup de pied arrêté, neɣ un coup franc, akken neqqar zik, anda l'attaquant-nni n Si Rebbi ur tɛussen ara, la défense ur tɛussen ara mliḥ. Donc, icentre-id, win yewwi-t-id s uqerruy, Ḥadid ur yesɛi d acu yezmer ad t-yexdem. Di tama-s, iswi wis sin n Si Rebbi, c'est sur penalty, c'est un penalty parfaitement valable, nwala-t, xaṭer serrḥen i umyurar yuzzel weḥd-s, yeffeɣ pratiquement face à face, umbeɛd iruḥ-d umyurar n la JSK, ttuɣ isem-is, donc il l'a fauché, les 18 mètres. C'est un penalty indiscutable. Donc CRB terbeḥ de façon indiscutable timlilit-ines n wass-akini. Surfet-iyi kan, ɣelṭeɣ balak dakini di la date ur t-rectifiɣ ara. On est bien le 5 mars, hein, Rachid. Ad t-id-rreɣ ar dakini. C'est le 5 mars i tettwalim akka ar dakini. Hata, daki la date 5 mars. Kra wen-iniɣ, aṭas n wid ur isetten ara imensi ass-akini, les supporters n la JSK. Bien sûr, ad ten-iɣiḍ lḥal. D acu, mazal ṭṭmeɛ, ncallah, ar zdat. Akka wen-id-nniɣ, ad iqerreɛ Rebbi yugar n aya. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Ad iniɣ kan, bien sûr, d acu tura i d-iteddun, timlilit i d-iteddun n la JSK dakini di Tizi Uzzu contre Sṭif, contre Sṭif, la JSK contre Sṭif, u Sṭif tessufeɣ-d uglan-is ussan-agi ineggura, terbeḥ même Lmuludya n Lezzayer yiwen yiswi ɣer ulac, donc ad teṣɛeb temlilit la 20e journée, plus le match akini, le match iɛeddan la 19e journée, malheureusement, anwa wakini, yessawal-d Yidir. Azul. Azul, lɛeslama. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Oui, anwa i d-yessawalen? Yidir deg Ɛin Benyan. Yidir Ɛin Benyan, oui, Yidir, twalaḍ le match? Walaɣ le match, wellah ar nuṭel. Wallah. Wellah ar nuṭel, ur nesɛi ara la défense. Oui, oui, txuṣṣ la défense, ah. La défense ulac, la défense ulac. Oui, oui, oui. La défense ulac. L'attaque, nesɛa yiwen kan yettbujay. Ur neɛlim ara d acu. Ttbujin, yeɛni, wala Mwaki, Rǧem akked Buɛaliya ttbujin. Mais malheureusement, il y a pas d'efficacité. Buɛaliya yettbujay weḥd-s, meskin, yettbujay weḥd-s. Eh, même Matouté, wala, yexdem lmeǧhud-is en première mi-temps, mais malheureusement, la finition ulac. La finition ulac. Même les remplaçants i d-ikecmen aberkan-nni, non. Eh, oui, oui. D'accord. Ah, ikcem-it-id pour rien. Eh, mais globalement, akkit, d acu, amek ara tjujiḍ le match-akini? Amek i terbeḥ CRB? Le match-akini, ṣṣeḥ, wellah nuṭel. Amek? Nuṭel, nuṭel deg le match-agi, wellah nuṭel. Ncallah kan ad tebɛen championnat. Oui. Ad tebɛen championnat, les supporters, normalement, argam-agi diri. Oui. Oui, ur ilaq ara. Argam diri. Normalement, argam xaṭi. Ur ssefcalen ara, ur ilaq ara ad kemmlen i les joueurs. Nutni leɛben s nniya-nsen, ur ilaq ara yir awal. JSK ibeddel. JSK atan ibeddel. Oui, oui. Qu'est-ce qui se passe, ur neɛlim ara d acu yellan zdaxel uqerru n le joueur. Oui, oui. Winna, c'est l'entraîneur, d asleɣmay, d netta ara t-id-idécouvrin. Nekkni ur nettizmir ara ad t-nẓer. Netta, il va étudier les joueurs akkit, ad iwali d acu, amek i ttwalin. Azzedine Aït Djoudi, normalement, il a une grande expérience, il connaît la maison, la JSK, il a une grande expérience, les joueurs, donc yezmer ad identifier qu'est-ce qui ne va pas. Mais ilaq diɣen ad iɣiwel ad t-id-identifier wayakini. Ncallah, normalement, ur feclen ara, ad d-awin Sṭif, ad rebḥen, ncallah. Le moral ad iqqim. Absolument. Normalement, ncallah, ad rebḥen Sṭif. Normalement, ncallah, mi yekteb Rebbi. Ncallah. Tanemmirt-ik a Yidir. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. D waki. Ncallah, mi yekteb Rebbi ad rebḥen bac le moral meqqar ad yali. Wallah, ṣubben-aɣ le moral. Kaɛ ur nezmir ara ad nehḍer. Absolument. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. D awal lɛali. Wallah, ma nezmer ad nehḍer kaɛ. C'est difficile. C'est difficile, akkagi, voilà. Ayen yeḍran tura yeḍra. Tanemmirt-ik. Ncallah kan, les supporters ad qqimen akken ur reggmen ara, rgama-yi diri-t, wallah diri-t rgama-agi. Absolument. Axir ur d-ttruḥun ara lestad, waya ad ttruḥun ad reggmen, ur ilaq ara. Ur reggmen ara, ad reggmen tura, même win i d-yusan ad ilɛeb dinna, ad s-yini atan leɛbeɣ deg tmurt-iw. Ur ilaq ara, ur ilaq ara. Normalement, rgama-agi xaṭi, un joueur yebqa ad irbeḥ, Allah ɣaleb. Djoudi tura, waki, d acu i yekcem la deuxième mi-temps, aberkan-nni, normalement, xaṭi. Ur ilaq ara. Tanemmirt a Yidir, merci beaucoup. Allah yesselmek, bqa ɛla xir. Aya, beslama. Beslama, ṣaḥa. Tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt Yidir. Donc, c'est vrai, lehdur n diri d winnat, ur ilaq ara ad d-yili, ur ilaq ara kini ad d-yili. Dakini, wala supporter yenna-d skud sraṭin ur rebbḥen ara. C'est une évidence. Wagi d lemtel ara t-id-nawi. Voilà. Tanemmirt. Waki d-iceyɛen un message kan. Donc, voilà la situation. Nniɣ-awen timliliyin i d-itteddun, il y a un match en retard, donc l'USMA JSK. Donc, normalement, en déplacement i tesɛa la JSK. Ur neẓra ma yella le match en retard ara uraren neɣ d win i d-itteddun la 20e journée contre Sṭif. Ad d-ibin akka gar-aneɣ kra n wussan, ad d-tessufeɣ la Ligue neɣ la FAF ad d-ssufɣen ɣef wayakini. Donc, d waki kan i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ la 20e journée, donc CRB USMA, l'US Biskra USM Khenchela, Lmudya Wehran PAC, Ben Aknoun NC Magra, CSC USS, MC El Bayadh JSS, MCA ASSO, JSK ESS. Voilà, donc le programme i d-itteddun, itteddu-d Remḍan, bien sûr, gar-aneɣ ssmana ad d-yaweḍ Remḍan, bla ccek les matchs ad ten-tturaren deg yiḍ. Donc, voilà, d acu ara d-nini, d acu i bɣiɣ ad t-id-rnuɣ, balak kan ad d-awiɣ awal ɣef terbaɛt taɣelnawt n tmurt-nneɣ. Surfet-iyi dqiqa, ad d-nawi awal ɣef terbaɛt taɣelnawt, bac kan ad d-nini, aselway n la FAF, Walid Saɛdi, yesteqbel-d ass lḥedd ɣef 12 n yiḍ, les environs n 12 n yiḍ, Asleɣmay ajdid n tmurt n Lezzayer, la sélection nationale bien sûr, imi d-yewweḍ à l'aéroport n Houari Boumediene di Lezzayer vers minuit, akka i t-id-tenna la FAF. Sin ɣer-s, iḍelli stenyan un contrat, le contrat-yakini gar usleɣmay-yakini Vladimir Petkovic akked Walid Saɛdi, stenyan lɛeqd-akini gar-asen, gar la FAF akked usleɣmay-akini, ayamma 2026. Neḍmeɛ, ncallah, d lxir ara d-yawi i terbaɛt taɣelnawt, wala ttṣawer i d-tefka la FAF di le site internet-ines, imi stenyan le, donc, imi stenyan le contrat-yakini. Voilà d acu ara d-iniɣ, d acu pratiquement win i d-heggaɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini. Ttuɣ d acu akken i bɣiɣ nniqal ad t-id-iniɣ. Ttuɣ yiwet lḥaǧa nwiɣ ad tt-id-awiɣ. Azekka ad d-nuɣal, de toute façon, ad d-nawi, ad nwali la réaction ara d-yawi, amek i s-qqaren, Ɛezdin Ayt Ifudi, ɣ-d-issefhem d acu n lexṣara-yagi diɣenni à domicile, i tikkelt nniḍen texṣer terbaɛt la JSK à domicile, c'est un peu grave, pour ne pas dramatiser, ad d-nini c'est un peu grave. Bac kan ad nḥader ciṭuḥ akka, ur s-neqqar ara am wac diɣen ad as-inin aql-aɣ contre wa neɣ contre wa, nekkni nḥemmel tarbaɛt n la JSK, nettabaɛ-itt, mais ayen yellan d lḥeqq ad t-id-nini, ad t-id-nini. D'ailleurs, yella yiwen n lemtel yeqqar: ini lḥeqq sani yebɣu yelḥeq, ini lḥeqq sani yebɣu yelḥeq. C'est comme ça, ilaq ad nini lḥeqq. Malheureusement, il faut vraiment, la JSK, ma tebɣa ad d-tuɣal, ilaq ad recruter de très bons joueurs. Ad ten-id-tawi, s'il faut, à l'étranger, mais diɣenni ilaq ad d-tawi de vrais bons joueurs. Mačči awi-d kan ad d-tiniḍ d lɛali-ten, et cetera, et cetera, yetturar i terbaɛt flan, netta imahat yeqqim, c'est un chômeur, chômage, ad t-id-tawiḍ ar dakini, la JSK, ilaq ara. Ilaq soit ad d-tawiḍ des joueurs iṣeḥḥan, ad sen-tefkeḍ ssuma ilaqen, u ad xedmen le maximum bac tarbaɛt ad telḥu. Ya ur d-ttawi ara, ssali-d imecṭaḥ akkin la réserve, imahat d nutni l'avenir, voilà. D aya kan ara wen-id-awiɣ, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ar tufat.